Tuzing caan hna zong Hosea cauk kan cawnmi zong peh kho ṭhan dingin caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong caan ṭha caan sunglawi a kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi Lai le Share zong in na kan tuahpiak ṭhan cionak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van dal lai. Salm 117 caang 1 in caang 2. Miphun vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Mi vialte hna amah cu thangṭhat u. A kan dawtnak fek cu a ṭhawng i zumhawktlak a sinak cu zungzal in a hmun. A biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih thla kan campiak lai i a cam dih in amah nih a ṭha remti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Thla ka cam lai. Aw thiangmi Jehovah kan Pa kan dawtu, tuzing zong na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan i zum hmangin na bia kan cawnmi zong kan pek khawh caah kan i lawm. Na kan pekmi caan chung kan luh lio ah hin nangmah bawmhnak lila kan herh. Na bia fiang tein kan theih, kan cohlan kan i nunpi khawh nakhnga nang nih lam kan hruai ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. A sunglawi ngaimi caan ah kan van i tong ṭhan ko hna i Rangoon khua hi ka duh ruang zongah si theng lem loin ka ngandamnak ṭhat lo ruangah pakhat a si. Pahnihnak ahcun kan fapa neihchun hi Baibal sianginn ah cawnpiaktu rian a ṭuan i an nu zong kha Baibal sianginn a ngeitu nih private sianginn an dirhmi ah cawnpiaktu rian a ṭuan ve caah an fate kha umpiak a hau i kan nu nih a umpiak i cuticun Rangoon hi kan umnak chan a si. Kan fale an dihlak in Rangoon ah an um dih. Asinain kannih nupa hi Hakha kan um tawn. Tutat tu cu kan duh ruangah si loin a herhmi thil ruangah kan um i cuticun Rangoon kan um chungah hin atu i kan cawnmi Baibal hi kan lim khawh lai ka zumh i kaa lawm ngai, kaa lawm taktak si. Nizan kha Study Bible le third edition ca i edit ka tuahmi zong ka lim khawh. Kaa lawmh tuk ah hin mah khuaruahhar bak kaa lawm. Le Rangoon i taksa ngandam lonak ruang kan ummi zong hi thluachuahnak a rak si ko ti kha thar in ka hmuh i cuticun Bible kan cawnmi zong hi kan lim manh bak lai ti zumhnak ruahchannak ka ngeih tikah hin lawmhnak tampi ka nei i tuzing ah hin Hosea dal 8 in kan zoh lai i Hosea hi dal 14 a si i nizan kha a zatceo dal 7 tiang kan kal manh i tuzing hi dal 8 in kan kal lai. Ka van rel colh lai i a tanglei hrilhfiahnak tete kha Pathian nih study Bible a kan neihtermi hi lawmh awk taktak si. Cun mah hi lungmili milisi in Bible study kan ti kan neihmi a ngaitu lakah hin study Bible hi nan neih rih lo a si ahcun second edition kan chuahmi hi atu hi a dih donghnak bak ah Mike ni Bawi Bik sinah khan atu hi nizan ah kan i chawn i uk 12 te tang tiah ka ti. Cu ruangah cun amah sinah a um ko uk 12 lawng a tang hihi a donghnak si. Third edition hi cu zeitik ah dah chuah lai ti hi kan chim kho ti lo. Tukum chung cu si kho rih lai lo i hmai kum zong hi zeitik ah dah si te lai kan chim khawh lo caah mai second edition a tangmi te zong hi Mike ni Bawi Bik sinah um ti kha thei hna usih law. A si ahcun ka van rel lai. Dal riatnak hi Israel a kal sualnak kong ṭialnak si. Ka van ruat u law Israel a kal sual. Zeidah kal sual kan ti a si ahcun a hmaan bak lomi lam kha a zulh cawnpiaknak cucu Pathian nung kha hnulei chit in minung kut i serchommi kha khan a kal ti kha kan theih i a tanglei fianternak tete kha van ngai usih law. Dal 8 caang 1 Mupi bangin a ra, Israel ramhtu dingah a ra laimi Assyria kong chimnak a si. Oh, si Assyria pennak a ramhtu cu Assyria si i zeitik kum ah dah a ramh ti ahcun BC 722 kum bak ah khan a ramhmi si. Cu kong cu mupi hika a chimmi hi si ti thei hna usih law a tanglei te kha van ngai hmanh usih. Dal 8 caang 4 Israel nih aa sermi siangpahrang le uktu bawi hna cu Pathian chiti thuhmi an si lo. Ruah awk a tlak bak ti. Siangpahrang zong an nei, tlangbawi zong an nei, asinain Pathian chiti thuhmi an si lo. Ruat tu. Nihin Laimi lakah hin pasitor lak hin Pathian chiti thuh lomi zeizat khi dah an hei si hnga ti. Khrihfa upa lak zong ah hin Pathian chiti thuh bak lomi zeizat rengzuam nan hei si hnga ti. Van ruat hmanh u law, hika ah Pathian miphun, miphun pahra hna nih an siangpahrang le an tlangbawi kha Pathian chiti thuhmi pakhat hmanh an um lo cu. Siangpahrang an nei ve ko, tlangbawi zong an nei ko, asinain Pathian chiti thuhmi an um lo. Cucu nihin ni ah kan ram zong hi zoh ṭhan a herh ngaingai ti. Tanglei ngai hna usih. Dal 8 caang 5 in caang 6 Israel nih sertu si loin sermi cawtum kha a biak. Rom dal 1 caang 25 zohchih. Caw kong hi khuaruahhar a simi cu Biakam Hlun zongah khan Sinai Tlang ah hram ah an sermi cu cawtum lem a si. Mu. Le atu zong hi cawtum kong a chim. India ram ah kal law caw hi minung bantuk bak ah ruah a si. Zotum Hmung fapa, Delhi a ummi pa fapa nih Kala ngakchia pawl a zomhtaihnak bia chimmi cu nan Pathian ka ei tiah a ti hna cu mu. Hindu nih cun cawtum kha Pathian an ruah cu cu Zotum Hmung fapa nih I eat your God a ti hna i an thin a hun khawh le nan Pathian sa ka ei eh ti kha a ti hna cu mu. Cucaah caw kong hi ruah awk a tlak ngaingaimi pakhat a si. A tanglei fianternak ngai hna usih law. Dal 8 caang 7 Israel nih milem biaknak thil a tuh i rawhralnak phusim a zun lai. Ah, thli a tuh, a tuhmi cu thli a si. A zun dingmi cu phusim. Cucu zei ruangah milem biak hi zei a si lonak santlaih lonak kha hika ah kan hmuhmi si. Kawlram hna hi a siafah tuknak hi milem an biak ruang hna a si hnga maw ti zong hi ruah awk a tlak bak mi si mu. Kha tanglei fianternak ngai hna usih. Dal 8 caang 10 Miphun dang bawmhnak kha kawl len hmanhsehlaw a him hlei lai lo. Ah, ahodah kawl? Egypt kha bawmh a hal. Mu Ethiopia bawmh a hal. A dangdang zong bawmh a hal nain a him hlei bak lai lo a ti. A him lo taktak ko. BC 722 kum ahcun a duh zong a duh lo zong a sal ah a kal hau ko. Khakha ka kan hmuhmi si. A tanglei hi fianternak ngai hna usih law. Dal 8 caang 13 Izipt ah an kir lai, sal ah an cang ṭhan lai tinak a si. Cie, Izipt sal ah kum 400 an tang i a donghnak ah Babylon i a kal lomi vialte khi Izipt an kal ṭhan dih cu. Ruah awk a tlak bak ti. Izipt sal lila an tang cang ṭhan ko. Khuaruahhar si. Dal kuanak ka van rel lai i Dal kuanak hi Pathian nih Israel sual bia a ceih lainak kong ṭialnak si. Kha sual biaceihnak, zeidah sualnak? Milem biak. Cucu Pathian nih bia ceih lainak kong kha kan hmuhmi si. A tanglei ngai hrilhfiahnak kha. Dal 9 caang 1 dawtmi hlan, milem biaknak i hlawhhlannak kong chimnak a si. Ye, a dawt bik kha hlan cu maw hlan in i dawt si loin a hlan chommi kha si. Cu bantukin milem biak hi hlan chommi bantuk bak si. Zeicah a hmun lo? Hlanmi paohpaoh cu a hmun lo tinak si. Cucaah milem biak hi a hmun lomi biaknak a sinak kong hna kha kan theih chih hika ah a herh taktak i kannih zong hi milem biaknak lakah kan i ralrin a hau ka ti lengmangmi kha Biakam Thar milem cu zei hakkauhnak ka fel tein kan theih a hau. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Dal 9 caang 3 in caang 5. A cheu cu Izipt ah an kir taktak. Uk hnihnak siangpahrang dal 25 caang 26. Mi tampi Assyria ah kalpi an si i a thiang lomi rawl ei in a thiangmi an tho zong an hmang kho ti lo. Ah, Assyria an va kal tikah cun ei an duh lo bikmi a thiang lomi rawl zong an ei. Pathian nih a miphun hna hi ei ding le ei lo ding ṭha tein a chimh hna. Cu Kanaan ram an um ahcun ṭha tein an thleidan khawh nain mi ram ah sal an tan hnu ahcun sorry bak si ko. Kha vialte zong an thleidang kho lo i a thiang lomi rawl zong cu an ei cuahmah cu hau cang ti. Cucu fahnak saltan a fahnak si. Tanglei fianter nak ngai hna sih. Dal 9 caang 6. Thahau hlingbur Samaria khualipi aa rawh cikcek lainak kong langhternak caah hmanmi a si. Thahau timi hi a mi duh a fak taktak mi ram a si. Mu. Thahau cu hnu a hlingbur. Mah hin hrawh cikcek an si lainak hmelchunhnak bak si ti kha fiang hna usih. A tanglei fianternak ngai hna usih law. Dal 9 caang 7 in caang 8. A ngan tukmi an sualnak ruangah Pathian profet cu mihrut le mimawl ah ruah a si nain Efraim caah ralvengtu a si ko rih. Hmm, man ruat u law hika hin profet hna kha mihrut le mimawl ah ruah an si cang cu mu an sual tuk ruangah cu bu hmanh in Efraim caah cun ralvengtu an i cang ko rih ti kha hika hin kan hmuh mu. Ṭha tein ruat hna usih law kha hna kha profet deu lawng te an si. Profet deu zong kha Efraim miphun nih ralvengtu an hman ko khawh ko hna. Nihin ah hin Pathian chiti thuh lomi pastor tampi kan nei nain mi cheukhat cu an kilven khawh ve ko hna ti. Mah bantuk dirhmun hna ṭha tein kan ram dirhmun he kan cawnmi hi ruah chih a herh ngaingai. Kha a tanglei ngai hna usih law. Dal 9 caang 9. Hosea chan sualnak cu Gibeah chan sualnak he tahchunh a si. Biaphuan dal 19 caang 21. Oh, caang kuanak te kha si ko an rel hmanh lai. Gibeah chan bangin fak pin an rawk. An sual palnak aa cinken i an sualnak ah dan a tat hna. Mah khakha Biathlam cauk zong kha zoh chih usih law mah hi zeitluk in dah an rak sual timi langhternak ca a si. Kha atu cu dal 9 hrilhfiahnak a donghnak te van ngai ta hna usih. Dal 9 caang 10 in caang 17. Tuan ah Israel cu aa daw i duh a nungmi mitsur bor bantuk a si nain atu ahcun fih a nungmi ah aa cang. Cucaah thluachuah vanluhnak nih a zuangmi vate bangin a zuantak hna lai. Dawtmi kha huatmi ah an cang lai i theitlai an chuah bal ti lai lo. Ṭihnung ngai ngaihchia zong a si ti. Cunglei pennak cu Pathian sunparnak nih a chuahtak bak ko. Cu ruang cun ai dawh ngaingaimi kha tu cu ṭihnung ngai ah an i cang dih cang. Mah hi ṭha tein kan ruah a herh i kan ram kong zong ah hin fakpi in khua kan ruah chin lengmang cer ko ti Baibal biatak hmang in dal hra ka van rel lai. Dal hranak hi Israel sualnak le saltannak kong ṭialnak a si. Kha atu cu Israel cu a sual ruang a saltannak kong kha ṭial a si cang hi dal hra cun cucu a tanglei hrilhfiahnak tete kha ngai hmanh usih. Dal hra caang khat. Ei le din ah hlawhtlinnak nih thlarau lei ah hlawhchamnak a chuahter. Caan caan ah cun taksa i kan hlawhtlinnak nih hin thlarau lei kan hlawhchamnak ah a cang. Laimi zong hi zoh hmanh u, taksa lei hlawhtlinnak kan van nei i kan van rum tikah cun Pathian hnulei kan chi colh ko. Halkha zong khi cu bak an si ko. Mirum inn ah hin Home Crusade ah voi thum hrawng ka lut cang. An van a sang. Cucaah cun rum hi kan celh lo te Laimi nih hika zong Israel mi cu lei thluachuahnak an hmuhmi cu thlarau lei ah an zathlaknak a cang ko cu. Kha thil hna kha chinchiah awk a tlak. A tanglei fianternak ngai hna usih. Dal hra caang thum in caang li. Hmanung bik Israel siangpahrang panga hna cu ningcang loin siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhumi, thilti khawhnak zeihmanh a ngei lomi le upat awkah a tlak hrimhrim lomi an si. Bible hi ka let i study Bible ma hi ka tuah lio ah hin ka duh zong ah duh lo zong ah hin ka zoh lengmang hau ko. Tutan zong ah Genesis in Biathlam tiang Rangoon ka um chung in ka zoh dih ko cu mu. Ka rel dih ko cu pan ruat hmanh. Cuka i ka rel i a ka simh tukmi pakhat cu siangpahrang cauk khi si. Atu le lak siangpahrang an i thleng. Pakhat a rak chuak, Pathian duhlonak a kha tuah. Pakhat a rak chuak, Pathian duhlonak a tuah. Cucaah ni sarih bak a bawimi hna an um cu ruat hmanh u mu. Khati khan an si. Cucaah cun hika kan relmi cu bantuk bak cu an si ti kha kan hngalh a herh ngaingai mi si. Kha a tanglei fianternak ngai hna usih mu. Dal hra caang ah Beth-aven, Bethel ah Topa lem a chiatu hi Jeroboam a si. Ukhatnak siangpahrang dal 12 caang 29. Ruat hmanh u, cunglei pennak milem biaknak ah a ser dihtu hi siangpahrang Jeroboam si cu mu. Mah kha philh hrimhrim lo. Cucaah cun hi thil hi ṭih a nunning kha fel tein kan theih a hau i kan ram hna hi zeiruang ah dah hakkauhnak milem biaknak ah a can? Kan hruaitu hna ruangah a si sual maw? A hrin ṭhan lomi pastor kan neih ruang hna in si hnga maw ti zong hi ruah awk a tlak bakmi a si. Kha tanglei fianternak ngai rih usih law. Dal hra caang hra in caang 15 Pathian nung si loin mibu ṭhawnnak aa bochanmi caang 33 chungah a phan hngami rawhralnak kong langhternak a si. Hmm. Pathian nung i bochan ti loin mibu an i bochan ruangah zeidah an can ti kha kan thei maw? Atu kan ram dothlennak zong han Pathian i bochan loin ahodah kan i bochan? Mibu kan i bochan i bawmtu dingah kan sawmmi hna cu Pathian a hngal lomi AA hna kan sawm hna mu. Van ruat hmanh u. Tucaah cun tuzing ah ca voi hnih ka post. Oh. Li le fir ai puh lengmang mi hi kan ram ah hin kan tefa hna umnak tlak si te hnga maw ti zong ca ka post ka. Cucaah ṭihnung dirhmun ah kan dir cang. Dal hleikhat zoh usih. Dal hleikhatnak hi Israel cungah a dong lomi Pathian dawtnak kong ṭialnak a si. Van ruat u law, dal hra saltannak in a dongh tikah dal hleikhat ah cun zoh hmanh u. Ni nikhat cu Pathian nih Israel hi dantat hmanh seh law a dong lomi dawtnak na dawt ṭhan lai i thluachuah pek ṭhan lai nak kong kha kan van hmuh ai. Kha a tanglei fianternak te ngai hmanh seh. Dal hleikhat caang khat Israel, Izipt salcannak in kawhmi le zohkhenhmi Pathian miphun chimnak a si. Hi biafang hi Jesuh Khrih kong he pehtlai in Matthai nih a rak hman. Matthai dal hnih caang 15. Aw, si Israel ti tikah khan e i Israel miphun 12 a hringtu pa kha a min Jacob kha Pathian nih Israel ah thlen kha mu. Mah kha ka philh hrimhrim lo. Israel ti tikah cun Jacob chimnak zong si, a fa 12 chimnak zong si, cu hna cu Egypt sal ah kum 4 an rak tannak kong kha kan theih i cucu mah thai bak zongah khan a lang ti kha kan theih a hau. A tanglei fianternak ngai hna usih law. Dal hleikhat caang hnih in caang sarih Israel cu Pathian thimmi, kawhmi, cawmchommi le cawnpiakmi a si ko nain hramhram loin a Pathian lam in a pial pengmi a sinak kha hi caang ah hin langhter a si. Ruah awk a tlak ngaimi cu Pathian thil ti khawhnak bak khan mitin an hmuh ko cu. Calawng salom Pathian bia ṭha ṭha kha an theih ko cu mu. Asinain hramhram in an pial bak ko Pathian sinin. Mah cucu ruah awk a tlak ngaingaimi. Atu ah hin kannih Laimi zong hi Pathian biatak kan hna nih a theih, kan nunnak nih a cohlan hnu ah hin Satan rianṭuannak le tukforhnak ruangah lam kan pial kho rih ti zong hi kan i hngalh peng a biapi ngaimi. Kha a tanglei fianternak ngai hna usih law. Dal hleikhat caang riat in caang kua. Sodom le Gomorrah hrawh a si lioah hrawh chihmi Admah le Zeboiim bangin Israel hrawh a si lonak cu an laifang ah a ummi mithiang cu minung si loin Pathian a si caah a si. Aw, ṭha tuk ti. An laifang a ummi kha minung a si lo, Pathian a si. Cu ruangah a hrawh lio zongah a dih umnak in hrawh an si lonak kha hika ah kan van hmuhmi kha a si i dal 11 thil fiahnak a donghnak te kha van ngai hmanh u sih. Dal 11 caang 11 Jehovah nih a ti, An i ṭheknak ram in pumh ṭhan i an inn le lo a simi ah khua a sakter ṭhantu cu minung si loin Pathian a simi Jehovah hrimhrim kha a si. Aw, chinchiah ka tlak te. Um, salan tannak bak in an ram a kirtertu kha minung an si lo. Pathian nih a hmanmi cu minung an si ko. Hodah hman kan ti a si ahcun uh, Persia siangpahrang Cyrus kha si. Ramza le ramkulh bak a rak ukter i India tiang cucu Pathian nih a hman. Hmuh khawhmi cu Cyrus a si ko. Mu asinain khakha Pathian hmanmi si. Cucaah Pathian kut a langmi a si ti kha hika ah kan theih cu a biapi ngaingai si. Cucu hika ah hi dal 11 kan cawnmi a donghnak si dal 12 a lut u sih law Dal 12nak hi Pathian nih Ephraim a ralchanhnak kong ṭialnak a si. Ephraim cu nan theih bantukin Joseph fapa mu a si i mah khakha Israel miphun lakah a lut ve ko. Pathian nih a luhter. Mah kha Joseph ruangah a si ti kha philh hna lo si mu. Kha cucaah cun khakha Pathian nih a ralchanhnak kong hi dal 12 a kan van hmuh. A tanglei fianternak tete kha ngai hna hmanh u sih. Dal 12 caang khat nichuah lei thli kha a dawi. Milem bia Assyria he an i pehtlaihnak kong chimnak a si. Mai philh hlah u. Nichuahlei thli a timi cu Israel ram in nichuahlei ummi cu Assyria kha si cu. Mah kha nichuah thli a dawi a timi kha mah kha Assyria cozah bak kha dawkaw a dawi hna i aa bochan ko cu. Mah kha zeitluk in dah a poi mu. A tanglei kha ngai rih hna u sih. Dal 12 caang 2 in caang 4. Jakob bangin Judah le Israel cu hlenhmang an si. Asinain Jakob nih Bethel ah Pathian duhsaknak a rak co bang khan annih zong nih Jakob lam kha an zulh ahcun an co khawh ve ko. Jakob sullam cu hlenhmang tinak hlengtu tinak si. Cu ruangah Pathian nih Jakob na si ti lai lo, Israel na si lai a ti thluachuah pek kha mu. A min a thlen i thluachuah pek. Cu bantukin Judah le Israel hi an pa Jakob bang i hlen hmangmi an si nain an i thlen a si ahcun Pathian nih thluachuah pek ko lai. Kannih zong hi sual cen pawimi, sual in hrin i sual in a ṭhangmi kan si nain Khrih vailam ah a thar in ser kan si, thlen kan si ahcun thluachuah comi fanu fapa kan i sang kho. Mah kha zong kha theihchih a herh taktakmi a si. A tanglei fianternak ngai hna usih. Dal 12 caang 5 philhlonak min Judah mi le Khristian hna Pathian min cu Jehovah a si. Aw, mah hi zeiti hmanh ah kan philh lo dingmi. Laimi nih kan Pathian min ah kan tlau. Zeiruang ah kan Bible ruang ah si cu mu. Lai Bible thiang in Jehovah timi pakhat hmanh um lo. Kan Pathian min bak a simi Jehovah kha rak um lo cu. Cu ruang ah kan rak tlau cu mu. Bawipa ti lawng um ca Bawipa ti lawng lawng kan ti. Cu Bawipa cu a min zeidah si kan thei ti lo. Cucaah mi tampi kan tlau. Pathian a ṭha i cu ruang ah cun Baibal ka leh i atu hi Baibal ka leh hnu a Laimi lakah Jehovah timi cu a thar bak in a hung lang ṭhan. Mah hi philh lo ah a ṭha ngaimi min a si. A tanglei ngai hna usih law. Dal 12 caang 7 Kanaan ah Israel a lut i Israel ah Kanaan nunning a lut. Ruah awk a tlak te. Kanaan ram ah Israel lut ko cu. Asinain Israel chungah zeidah lut ve? Kanaan minung hna nunning kha. Kanaan cu milem bia an si cu. Kan hna nunning kha Israel a lut ve ai. Mah kha khan Pathian nih a ṭih cem i atu le atu ralrin pekmi hna si cu. An rawhnak le salantannak zong kha ruang a si. Hi philh awk a ṭha lomi thil a si ti. Tanglei ngai rih hna usih law. Dal 12 caang 8. Ka rum ngai ko tiah lung a khongmi Israel cu kum 40 chung ramcar ah puanthlam i a um bang khan sal nun a cawng ṭhan lai. Ruah awk a tlak te. Cucaah cun porhlawtnak cu lungkhonnak porhlawtnak hi Pathian nih zeitihmanh a ngaihthiam khawh lomi sualnak a si. Atu i Baibal ka check cuahmahmi zongah ka ton lengmangmi cu mah hi bia hi si ko. Khuaruahhar bak si. Pathian nih zeiti lei hmanh in milem a biami le aa porhlawmi hi a ngaithiam kho lo ti kha thei hna usih. Tangle ngai hna usih law. Dal 12 caang 12. Hi tuanbia hi hramthawknak dal 20 le dal 9 i a rak cangmi kong kha a si. Oh, mah kha kha te philh lo ah a ṭha ngaingaimi caang 12nak. Jakob cu Siria ram ah a zaam i Israel nih nupi man tuak in nupi man caah tuakhal a timi kha khe Jakob kha Siria ram a rak zaam cu. A nu ṭa Laban sinah. Cu ruang a nupi man tuak in kum sarih bak kha khakha philh lonak ca hi ka ṭialmi a si ti kha philh hna hlah usih mu. Kha a tanglei kha van ngai rih usih law. Dal 12 caang 13 Profet. Hika zawn i profet a timi hi Moses a si. Oh, a Bible ka rel lai. Profet hmang in Israel cu Egypt ram in Jehovah nih a chuahpi i profet lila hmang in a kilven. Mai ka zawn ah profet a timi midang a si bak lo Moses bak kha a si ti hi kan theih a herh taktakmi si. Cucaah Moses timi hi profet zong a si ti philh hna hlah usih law. Dal 12 a donghnak te kha van ngai ta hna usih. Dal 12 caang 14. Amah cungah Israel nih a sual man kha amah hrimhrim nih a phorh lai. Si. Midang sualnak man a phur lo Israel nih amah sualnak man bak. Cu ruangah cun phungthluk bia kha si ti lai lo timi a pa nih mitsur thur a ei i a fale an haza timi kha a si bak ti lai lo. Anmah bak a eitu bak a sualtu bak nih sual man an phurh ko. Ti khai ka zawn a kan hmuhmi si. Cuticun dal 13 ah ka a lut colh hi Bible hi philh hna lo si mu. Dal 13 fianternak kha a bol hon rel colh ko law. Dal 13 caang 1 a thi. Pathian nung he aa pehtlai lomi nun kha a thi a timi cu a si. Hihi thlarau lei thihnak a si. Ah, Adam khan ei ni ah na thi lai ti. Ei ni bak ah thi ko. A pum a thi lo, a thlarau zong a thi lo. Thlarau lei thihnak si. Jesuh nih mithi cu mithi nih vui ko hna seh a timi zong kha mithi a timi kha a pum a thi, a vuitu hna cu an pum a thi lo, cucaah an vui khawh cu. Sinain khan ah zong kha mithi. Cucaah Efesa dal hnih ah khan nanmah zong nan mualbornak le nan sualnak ruangah a thimi nan si lio bak ah amah nih an nunter hna. Cucaah Jesuh Khrih i Khamhtu le Bawipa kan van co bak ah Thiang Thlarau kan chungah a lut i kan thlarau he ai ton tikah hin thlarau lei a thimi kha kan hong nung. A nungmi zumtu ah kan i cang ti kha kan philh lo dingmi a si. A tanglei fianternak van ngai usih. Dal 13 caang 2 hnam seh. Minung nih milem a ser i a biak, a sinah raithawinak a pekchanh i a hmur in a hnamhmi hi sertu Pathian caah a fak bikmi le tuar a har bikmi sualnak a si. Oh, kha ka chim cang kha. Pathian nih minung cu amah mui lo le amah he ai lo na ser. Bible ah kan hmuh. Cu minung nih cun amah a biatu ding milem khi hei ser sehlaw, a sermi milem nih hin a sertu minung hei bia sehlaw cucu ai ning deuh. Asinain ruat hmanh u. Pathian he ai lo in sermi minung nih milem a ser i amah lila nih a biakmi cu zeitluk in dah Pathian ca in a fah. Mah kha kan philh lo dingah a biapi ngaingaimi si. Kha tanglei kha ngai hna usih. Dal 13 caang 3. Minmei dapti favai le meikhu bantuk an si lai. Chikkhatte ah an lo dih lai tinak a si. Ye, hika a tahchunhmi cu minmei dapti favai meikhu kha kha zeidah a si? An rau ti lai lo. A rauh hlan ah cunglei pennak miphun pahra tohmi cu hi bantuk an cang lai. Mei ban, minmei bantuk, dapti bantuk, favai bantukin meikhu bantukin an lo zau lai ti kha a van tahchunhmi si kha fel tein thei hna usih law Biakam Thar zongah kan hmuhmi cu nan nunnak cu zeidah a si? Minmei a zaam i a rauh hlan a ṭianmi bantuk nan si. Kan lei taksa nun cu cu bantuk men a sinak kha kan hmuh kho mu. A tanglei fianternak ngai hna usih. Dal 13 caang 6. Taksa lei ah hlawhtlinnak nih thlarau lei mit a cawtter tawn. Cucaah phungchimtu cauk ah khan zeidah kan hmuh kha? Bawipa, ka rumter hlah. Cu lo ahcun kai porhlaw lai i Pathian zeidah a si ka ti lai i Bawipa, ka sifahter tuk hlah mu. Cu lo cun ka fir sual lai na min kan chiatter lai. Cucaah cun taksa lei hlawhtlinnak rumnak nih hin Pathian hnunglei ah mi a chitter tawn timi zong hi nihin ni a taktak in a hmaanmi kan ton cuahmahmi si ti kha philh hna hlah usih law rum tuk zong a rak ṭha lo, sifah tuk zong a ṭha lo i a karlak i um hi a rak ṭha bik rua ti minung nunnak ah hin kha a tanglei te kha ngai rih hna usih law. Dal 13, caang 7 ka bawmh hna, ka bawh hna lai. Zeizong tuah kho Pathian nih ṭhatlonak lei in mi a rak bawh tluk in ṭih a nungmi a um kho ti lo. Ruat hmanh u, a ngaitu vialte ṭha tein ruat hmanh u. Pathian nih hin ṭhatnak lei kam si loin ṭhatlonak lei he a kan bawh sual lai ti cu ṭih a nung bik. Atu a Laimi zong hi ka ruah lengmang tikah Pathian nih hin ṭhatlonak in a kan bawh sual lai maw? Ti cu ka thin a phang tuk cang tu kei cu. Zeicahtiah cun mi tam deuh nih atu tiang an lung a piang rih lo. Thisa ral dohnak hna ah Khrihfabu phaisa an hman thluahmah rih ko. Hi nai ka ṭih tikah Pathian nih ṭhatlonak in a rak kan bawh sual lai maw ti cu thinphan dai lo bak a si ti hna hi kan ruah cu a herh taktak te. A tanglei kha ngai hna usih law. Dal 13 caang 11. Israel nih siangpahrang a rak hal lioah lungtling lo ngai buin pek an rak si. Ukhatnak Samuel dal 8 caang 7. Nan hun thei ko lo maw? Israel nih siangpahrang an hal lioah Pathian nih zeiti Samuel sinah nangmah lawng si lo keimah zong an ka hlawt. A ruat hmanh u. Cucaah lung si lo ngai in siangpahrang a pek an si. Mah hi ṭha tein kan theih peng hi a biapi ngaingaimi si. Zeicah Pathian hi kan siangpahrang a si. Pathian aiawhtu siangpahrang dang kan neih awk si lo. Kan nunnak ah hin Pathian dah ti lo hi bawi dang kan neih ding si lo ti kha a langhtermi si i tanglei fianternak ngai thluahmah usih law. Dal 13 caang 14 zawnruahnak phu a si. Pathian nih Israel kha a phut ning tein dantat a duh caah a si. Van ruat bal ṭih a nung ngaimi zawnruahnak thu a si. Kan Lairam hi atu hi zawnruahnak hi thu a si rua ti. Hi tluk i dothlennak ruang kan har lio ah zaangfahnak le zawnruahnak kan nei ti lo. A tam deuh nih cun caan rem ah an lak i phaisa laknak ding caan rem ah aa lak bakmi hna zeitluk na kan tam. Cucaah zawnruahnak hi thuh a si rua. Cu nun cu kan nun ah hin atu hi kan ram nun um ko rua ti zong kha ruah a herh taktakmi a si. Tanglei kha ngai hna usih law. Dal 13 caang 15. Nichuah thli a hrang lai. Assyria cozah chimnak a si. Ye Israel ram in nichuahlei cun Assyria kha si. Cucaah nichuahlei thli a hrang lai. Mah hi Assyria hi nan theih dingah Pathian nih Abraham a rak kawh lio ah Ur khua Babylon in a chuak nain Assyria ram Haran ah saupi rak um. Cu ruangah cun hi Assyria hi Israel ram nichuahlei um i cucu an pu Abraham sau tuk aa dinhnak zong si. Khakha atu ahcun Pathian i sobul ah hman bak ko. Pakhat nisuah lei thli a timi cu si. Kha dal 13 a donghnak te van ngai ta hna usih law. Dal 13 caang 16 Ngakchia le nunau cung zongah zawnruahnak a um hlei lai lo. Van ruat tu. Nihin kan ram hna i ruat tu. Ralkap le ralkap cu an i do awk si ko cu mu. Asinain ralkap zong a si bak lomi nu le ngakchia zawn ruahnak zong pakhat hmanh um ti lomi ram ah atu hi kan um. Khuaruahhar bak si te. Cu cu nun ah cun hika hin an tlang ko hi. Kha a donghnak dal 14nak zoh si law dal 14nak hi a hnu bik ah Israel dirter a si ṭhan lainak langhternak kong a si. Hello, Abur. Oh, hello. Abor. Na aw na phih. Abor na aw na phih. Eh, na van on Aw, ṭhan. No, ko na van thei maw? Ka pa ka theih. Na mei hlah maw mit? Aw si, kan mei mit. Na mei mit. Oh, si na mei mit ca si. Kha dal 14nak hi a hnu bik ah Israel dirter ṭhan a si lai nak kong kha si i cucaah cun profet hna caṭialmi cu dantatnak cu hnu ah ngaihthiam i thluachuah peknak timi nih a dong tawn ti ka philh hlah usih law hi Hosea zong hi ca dal 14nak a donghnak cu mah cun a dong. A tanglei hrilhfiahnak kha pathum lawng si ko i van ngai rih hna usih mu. Dal 14 caang khat in caang thum Israel nih a sual palhnak vialte kha phuang in a Pathian sinah kir ding i profet nih a sawmnak a si. Ruat ko. A ṭha bak mi si mu. O Israel, Jehovah na Pathian sinah kir. A va ṭha ve ti. Cucaah cun kannih zong hi kan sualnak i ngaihchih Pathian sin i kir hi zeitluk in a biapi ti philh hna hlah usih mu. Ka tanglei fianternak ngai rih usih. Dal 14 caang li in caang sarih a sual palhnak phuang in Pathian sinah a kir ṭhan ahcun thluachuah vanluhnak pek an si ṭhan lai. Ah, a sual palhnak vialte a phuan i Pathian sin a kir ahcun thluachuahnak a hmuh ṭhan ko lai. Cucaah cun kei zong hi kum 18 ka si tiang kum 16 in zu ding sa ka ei kum a lu sam mang ko. Asinain sual ngaihchih Pathian sin i ka kir hnu ahcun Pathian nih thluachuah a ka pekmi rel cawk si ti lo. Ah, cucu kan nun cio zong ah hin thei usih mu. Kan sual ngaihchih sin kan kir ahcun Pathian nih thluachuah pek ding in a kan bawh kho ti ka thei hna usih. A donghnak bik kha van ngai ta hna usih law. Dal 14 caang kua A fim i khuaruah a thiammi hna nih profet chimmi kha an ruah lai i a dikmi Jehovah Pathian lam kha an zulh lai ti hi Hosea nih hmanung bik biatlang a komhmi cu a si. Cucaah cun minung lei khel si loin thlarau lei ah a fim i khuaruah thiammi kan si hi a herh taktak. Kan sualnak i ngaihchih in kan kir i Jesuh Khrih kan ca nunnak a pe thinak tein a tho ṭhan le le van bawi bik sinah hin kan kir a si ahcun thluachuah vanluhnak kan hmuh ṭhan ve ko lai. Hi tuzing i kan cawnmi nih a donghnak ah kannih zong a kan chimmi si ti thei hna sih. A ṭha tuk khuasia cauk kan lim man i lawmh awk ngaingai si. Ah, Pathian nih rem a ti si ahcun a tangmi hna hi tawi tete an si cang. Mah hi Joel timi hna zong hi nikhat cawng a si ko mu, dal thum te lawng si ko cu. Khat i khat kan kal lai i Pathian nih hi Rangoon khua ka um lio ah hin zeicahtiah cun Rangoon khua hi August ni 30 ah chuahtak ka timh. Mah ka chuahtak hnu ahcun mei um lonak ka lut cang lai. Kalaymyo zong mei a um lo. Kalaymyo zarhkhat ka caam hnu ah Hakha kal kan tim, Hakha chinchin cu mei um ti lonak ah. Cu ruangah cun pehtlaihnak hna kan nei kho ti hnga maw ti ruah awk a tlakmi si. Cu ruangah cun tuzing hi hi bantukin Baibal kan cawn khawhmi a sunglawi taktak mi si. Pathian bia ngaitu vialte kan cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Ka pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Sicun kan donghnak ah ka pa nih thla kan campiak lai i a cam dih in kan caan kan dihter colh te ko lai. A cam lai. Aw thiangmi Jehovah kan Pa, tuzing ah na bia cawng ṭhan kho ding caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Na bia ngaitu vialte cung na bia thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Hmailei zong na bia hi kan peh ṭhan khawh lengmang nakhnga nang nih lam kan hruai ko. Sunparnak tu cu nangmah ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha zan ummi mangṭha u law, chun a ummi chun ṭha u mu.